Welcome back. It is what it is. Zwo zwo relana na zwiṅwe ndi mafhungo fhedzi. Afha muthu u ḓo sengwa. Wow. So there are times that I spend time away from vendor space. So there's things that you're gonna hear, like on Facebook, people talking, posting those video clip, writing different status. You'll have people tweeting, man, saying all the bad things about Twitter space, and some writing the good things, because some say, wow, I'm loving this maturity that Twitter space. Vhaṅwe vha ḓo ḓi ḓa na zwithu zwa vha khou amba uri, hey, the amount of, yeah, you know, fucking on the vendor space is alarming. Hey, what? And you look at it and you ask yourself, if people are starting relationships or having fun on Twitter space, it's not just vendor space, it's happening everywhere. It's happening whether you're on Twitter, whether you're on Facebook, WhatsApp, wherever, whether you're on the street, workplace, at home, at the mall. These things are happening everywhere. Even when you go to events, when people hook up, wherever they hook up or they chill in certain areas, all those things are happening. So now when people start categorizing how vendor space is so toxic, and then be open-minded, hey, you don't understand, hey, what, and you ask them, so the things you're saying when you're saying but to like they really, the amount of fucking that is happening in the space is too much, what, were you there watching them? Where like you right there, when now you are the advocate, eh? You know what, you are those guys that spend time digging people's information and all that. Hey, you get us worried now, man. Definitely you are part of what's happening, and definitely if na any whatever you're saying, which means you've been doing it, and then now you want to come and act like you're a saint. There's a lot of things that happens everywhere, you know. There's a lot of things. I'm not trying to defend the space, but I don't see people saying any positive about it. While there is spaces which are positive. Come on, I don't even attend those church spaces, but they are good for more people that are on other Twitter spaces, because when you're on those spaces, those people move to those gospel or church what spaces, because that's where they benefit whatever they want to benefit. Music space where people chill, listen to music, discuss music. There's politic, you know what, you can name them. There are different spaces that are being opened and people are enjoying whatever they're enjoying. What happens outside the space has nothing to do with the space. That's one thing I'll tell you. If people decide to mess around, that's their problem. Who are you to come and try to act all holy, holy and all that? Yes, you know what, arrogant, they are disrespectful. No, they are not. It's because you're trying to act like you're the ish. You're better than other people because this and this, or you wanna be like them, but the levels of levels, categories, and what you find yourself hard. So let people be who they are and enjoy what they're doing. Don't try to kill the vibe of other people. You know I don't really spend time on Twitter space like I used to, but when I go there, I'm going there to have fun. I'm going there to talk to Majita, to link up, about to get to know other people and to learn different things. You know, we argue about different things, whether it's religion, whether it's beliefs, whether it's things you discover, the feelings, all those things. You know, people discuss family dramas, family issues, what's happening in this world, what's happening in SA, you know, violence, domestic, what, all those things people discuss there. But the only thing person you'll find them, they only target on this fucking thing, you know. Or hey, you go why don't you go do the same if you feel like you are very concerned about it? Like, let's be honest. This is crazy, man. Nah. It's just disappointing how you're trying to paint everyone like they're into this. Maybe not in the space. Hey, or about or maybe We know ri no balelwa nga muthu na ngomu. Now you feel like ni funa tshimbila ni tshi sasaladza and bad mouth, because what you see on Facebook and what you see on Twitter and what you hear on the street, you won't believe until you get into space and you're like, oh shit, this is not what really these people are saying. Vha khou to engedza, vha khou selesa muno. Kho vhona hune vhathu vha ḓa na dzi intentions dzo fhambananaho, muṅwe na muṅwe ḓa nga zwawe hafhaḽa fhethu. Vhaṅwe vha khou zama u hangwa mathada, kho vhona ndi therapy kha vhaṅwe vhathu, and vhaṅwe vha pretenda, vhaṅwe vha vha zwine vha vha zwone. Character dza vhathu dzi ya nga u fhambana, but ini arali ngo ḓo dzi dzhia personal, ni khou ḓo dzhenela kha Twitter space or Twitter space this and this, enda nda ri nga ḓo ṱoloṱwa ri khou kaedzana na vheiwe, ri khou ṱoloṱwa ri khou amba uri mini. Whatever you say, whatever you think, it's your own business. Kho vhona there's a lot of things that are good that comes out of that, man. I mean, na dzi drive dza zwienda, people are pushing their businesses. I don't see people talking about that. You never see them, because there's a lot of people that want to be on Twitter or they want to join space, but they are scared because now vhathu vha tshuwisa. Hey, mara ayo ndi ayo. Zwa zwine arali khou pfhi zwi khou itea, arali zwi khou itea ndi zwa nnḓa ha space, vheiwe na khou zwi ita, vha khou zwi ita. Vheiwe ni renga ngeno ni sa khou zwi itaho, a ni khou zwi ita. Muṅwe na muṅwe ndi hezwiḽa zwine hapfhi u ḓo vhona nga zwawe. Ndi zwa khou lila hey vhathu wani muthu hey itani hey. Na iwe problem iwe ndi vhii. Hai na ni rani manyana. Tata ḽi amba zwavhuḓi, ndi funa ndo vula space nda thoma nda tou pfha zwori vhiwe zwavhuḓi vhuḓi mafhungo aya vhiwe na ṱwa ni khou hwala ane na zwi amba na amba amba hafha nnḓa, mara kha space na balelwa amba kana na balelwa uti ro pengelwa nani. Because if you look, people make vendor space, Twitter vendor space look so bad, like it's the worst. Fhira zwiṅwe zwi space zwoṱhe kana whatever they call it. But ni tshi sedza you see uri tonga ri tshiṅwe tshifhinga zwiḽa zwi pfhi arali no ni tshi ḓivha u bva nzhelele yo guma khalavha, you will always think uri the baddest things are happening between khalavha na nzhelele until you get to experience the other surroundings. Vhona na bva na swika vho Thohoyandou hezwiḽa ni tshi tsa maṱavhela ni tshi vhuya hanengei u tshilambo tsha gai, then that's when you end up understanding uri na maṅwe mashango these things are happening. So na kha zwiṅwe zwi space there is disagreements, there's arguments, there's all these things that are happening. It's not just happening having the space. So painting it all bad like is the worst. So now and sometimes you want to invite people so that you can interview them, they'll talk to them about certain things, they'll tell you that we can't get there, this is what we heard about it. And the same people saying all those things every day, you find them online, you find them sitting there. And some of them, if you look at it, most of them are those that's Chrome kind of just sitting on the listeners. They don't even say anything, but when they leave the space, they have so much to say about it, how bad it is, how people don't like each other, how people pretend, how people's egos, all those things. But you never find them participating, and you're sitting there asking yourself like, huh? So I don't get it, Uri. Why batho ba so mara? Nah, ngasiri ka batho ba 100. Ana zwidabula zwivhili zwo sinaho zwi tshi khou ṱoḓa u tshinya everything. You can tweet what you want, you can write what you want, you can say what you want, you can come with all these stories. People are lonely out there. If they want partners there, they can find them there. They can find them outside. They can find them on Facebook. They can find them wherever. Na lufuni thi vha ḓi vhona. So phambano i gai afho fhethu? Vhathu vha khou ḓiitela zwine vha khou ita zwone. Zwavhuḓi vhuḓi i ḓo ḓi ambela ni na 18 no muṅwe ya ḓi ita decision. So why do you mind other people's decision? So guys, I don't know, but I don't really support this whole thing of snakes. Nah, I don't. But Izwo ndi izwo muṅwe na muṅwe zwine khou ḓi amba zwone uri pfhi muṅwe na muṅwe ḓo vhona nga zwawe. People are saying all the bad things they think they can say about Twitter space and all that. Maybe they just haven't seen anything. Should pay more attention maybe, ne? Yeah, I think I should pay more attention. Rombongo ani ḓivhi uri na ḓo wana hone soulmate ani ḓivhi na ṱangana na muthu wa. So why can't people just accept zwi khou itea university, zwikoloni zwezwi zwiṅwe zwi khou ḓi itea mishumoni, vhathu vha khou ḓi ṱangana huṅwe na huṅwe. All these things that people are criticizing on space are the things that are happening everywhere in this world. Hanefho na dzula hone ri a zwi ḓivha dzi complex, na hanefho na dzula hone ni nga ḓi dzhena na vha neighbor mara ni ḓi ita ungari ni wa queen. Nṋe thi zwi understand hezwo zwine zwa khou itea. Ḓo ḓi pfhi ndi a levha, thi khou tou levhavho vhathu. Nṋe ndi a levha lini? Ndi tshi khou levha ndi khou levhela mini? Hey, no fubule vhathu. Hey. Yo, mara did miss being, yo, damn, I still has back. Zwiṅwe zwa ri bve khazwo.